Уажәы аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Ажәа имоуп урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Адгәыр Гәынба. Хәлыбзиақәа, Ирина, хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа. Иахьа инаркны февраль 5-нӡа Тимашевск ақалақь аҟны имҩаԥысраны иҟоуп абокс азы Краснодар атәылаҿы ацәаԥхьахәгаразы аицлабра. Уи иалахәхоит Аԥсны еизгоу акомандагьы. Абас аанацҳауеит Аԥсны аҵареи анаукеи аспорт ҿартә политикеи рминистрра. Ианвар 26 инаркны 31-нӡа Славианск на Кубани ақалақь аҟны имҩаԥысуан астолтә қьаҭымпыл азы Урыстәыла Алдатәи афедералтә округ аԥхьахәгаразы аицлабра. Уи иалахәын арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи рыла еиҿкааз Аԥснытәи акомандагьы. Аицлабра лҵшәақәа рыла Алаша Давитаиа, Ринат Карчаа, Ринат Адлеиба злахәыз Аԥснытәи акоманда ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит. Ерика Кәарҷиаԥҳа, Фарида Џьапуаԥҳа, Ангелина Сордиаԥҳа ркоманда аԥшьбатәи аҭыԥ агеит аа-командак рыбжьара. Аҟәа ақалақь имҩаԥысит амҵәышәымпыл азы Краснодар ачемпионат аҩбатәи аиқәшара изаамҭанытәиу ахәмарра. Ҳамҵәышәымпылтә команда иаднакылон Новороссийсктәи. 72, 84 ҳәа асасцәа аиааира ргоит. Анаҩстәи ахәмарра мҩаԥысуеит иааиуа асабша Краснодар ақалақь аҟны. Абарҭи егьырҭ аспорт хҭысқәеи ҳахәаԥшыҩцәа ишәыдаагалоит ахышаҽны адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Иҭабуп, Адгәыр. Абзиараз. Аҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишәсырдыруеит амш зеиԥшрахо.